Tabi peninga nyadi selamat betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke ngalih hari tu. Au tu nyau kedua kali aku ngenatai kediri ba Dian Linang Channel. Lemai tu, nyi arapka agi bisi meh peluang mak malam legi ngichaka ulih ngenataika cherita bukai ba channel tu. Nyadi taja pia anang tu ngarapka nya kita tau ngulang iya ke udah enti kita agi ka ninga cherita ke dikenataika aku laban tau ke ngulang iya ke baru dikenataika aku tadi au. Nyadi pia mega. Lama aku udah enda bepesan beketo. Minta bala kita iya ke endang sigi rindu ke cherita tuai munyi ke kenatai ke aku tu au minta tulung kita subscribe, like and share au. Aku empu uhh jerita tu ngambi ke mayuh agi kitai ke bekunsi rindu agi ga aku becherita ke kita. Laban tiap kali aku ke ngechik ngagai social blade aku dalam sehari pedih enda ka ngiga subscriber tiga iko reti nya nadai nambah kitai ke duduk ditu ngelama tu neh. Nyadi minta tulung kita enti kita asai asai rindu ke cherita au tau subscribe au. Nyadi. Peninga ngambika kitai terus beperindang ngena cherita ke bisi ba channel aku tu. Nyadi sekali tu aku ka nampung ke kita cherita Mugang ba tusun ke 27. Nyadi enda nemu berapa tusun enda tu agi dua tusun tiga tusun kini. Nyadi tusun ke 26 peninga. Cherita tu deleka ka aku naka bala sida limau deh menyadi Mugang. Bisi ninga rita balan menyadi limau iya ke dekanyau din udah mati tang Enda temu nama pemati iya rita aja enda entu nyengala deh. Nyadi berengkah. Ari maya nya kenu ku cherita dia Limau lalu ngemai Mugang nemuai Kanyau kin ngabas rita nya amat tau kena menyadi iya nya udah mati. Nya nama deh maya ke nemuai kenu ku cherita. Samai pan ka ga enggau kasih ka anak angka ka meda menua Kanyau pia deh ko Samai. Nyadi debai sida iya meh Samai enggau anak iya nya tadi. Nyadi. Enda ibuh kira ga endang sigi anak limau enggau mugang nya sigi debai saging enggau tedung deh siku anak samai enggau mugang siku anak limau enggau mugang. Nyadi nyu bejalai mentunda udi sida empat iya nyu udah tegal deh anak seduai nya. Nyadi ngambika enda entu balat nal kitai tu ngerindang diri ba rantau jalai. Pia deh ko Mugang manah agi aku ngunsut kita ngena ubat ke kena bejalai tu. Pia deh ko Mugang. Nyadi. Mugang kenu ko cherita. Laban ke endang sigi tegal orang ke ditulung antu baka Mugang tu deh. Taja pan bisi kitai ninga orang nemu nya antu ke nulung iya tang madah kediri ke penudi iya jaku padah suba deh udah nadai tang pengaruh udah diberi ngagai iya magang. Nyadi kenu ko cherita iya lalu ngunsut. Sida sebuat sida sebala iya menyanak bini iya menya ngena pengaruh ke kena iya nurun ngayau ngelama tu kena bejalai ngambika enda berasai datai ba menua sepiak nyin. Enti ne pia jauh tu tang enti ukai orang ke berani enda berani enti ukai orang ke nyaing baka Mugang tu enda berani ngemai bini enggau anak mansang ka nyau ke sida iya aja deh enda ngemai orang bukai laban kitai nangi ke ba rantau jalai deh ukai tak nangi ke antu jelu aja munsuh kadang-kadang bisi meh orang ke ka bambi ulih tang laban Mugang endang sigi orang ke berani nadai ngira nya baik iya aja bala bini 2 iko enggau anak iya 2 iko. Nyo nama deh datai sida deka nyau din sida iya lalu niki kenu ko cherita maya ke niki ke rumah tadi dia iya meda entua iya kenu ko iya. Iya kinu. Meda sida iya datai lalu nyabak. Ha nyadi beberap meh sida iya kelalu gaga ke pangan diri. Kenu ko cherita entua itu suba nadai disebut kitai nama deh apai apai Balan nya suba. Ha. Nyadi entua Mugang iya kinu dia suba sigi udah nadai ah. Lama udah nadai tinggal iya ke laki nya aja. Tang maya nya suba kitai nadai da padah ke orang ba tu nyadi tu tusun ke 27 baru sida nyebut ka aku Apai indai Balan sigi lama udah nadai. Tinggal apai aja iya ke nama Barung. Nya meh bisi begulai enggau Balan dia ngelama tu. Kenu ko cherita, tang meh sekali tu sida ke datai dia peda Barung nyu merap limau nyu merap Mugang. Kenu ko udah nya baru iya gaga ke ucho iya nya. Nyadi sida lalu duduk. Maya sida ke duduk tak nadai meda balan pansut. Nyadi ba ati limau ati Mugang engka amat meh utai tu. Pia deh ko laban nadai meda. Tiang ulit tu udah lama. Ulit angka nya udah diketas orang deh. Nyo nama deh kepuas sida berandau dia nya baru sida serumah nya rumah Jimbai deh datai kia magang lalu becherita ngagai semua sida dia. Kenu ko cherita madah ke pemati Balan tu mati ditipu orang. Nah. Enti enda ditipu orang enda enda ulih mati Balan tu kenu ku cherita. Nyadi ke bendar iya suba Balan tu agi ngembuan ati ke kering terubah iya ke ninga Rita Mugang suba. Ke bendar iya amat. Nya kebuah iya tu mati. Iya bisi Depadah ke Keling dalam mimpi. Kenu ko sida iya dia becherita deh enda ngasuh nitih ke orang ke ngemai iya nya. Tang iya keran ka nitih nya enda beluli. Nadai nya laban iya kira kira iya tadi nyadi bisi Keling madah ka dalam mimpi iya nya utai ke disebut. Ansam enggau Impang deh ngagai sida maya ke datai kia. Laban iya bisi madah kedua iko nya enda beluli ke mimpi nya laban nadai tan orang nya laban iya pia deh ko. Tang mah kenu ko cherita orang nipu iya ukai siko dua kelalu mayuh deh pasung orang iya. Laban Ansam enggau Impang tu pan bisi enggau tang dua iko nya ulih ngerari kediri. Mugang ngelaban ke kering tegal iya enggai rari majak ngelaban. Mayuh mura nya rebah laban iya tang iya alah baka depasung orang ngena baka orang ke ngena pukat ngena jala baka nya deh ngelaban Mugang nya suba. Nya. Jala kitai nemu, jala tengang nadai entu ulih dikusai-kusai ke. Nyadi nya utai ke munuh Mugang. Kenu ukai munuh Mugang ga, munuh Balan. Kenu ko cherita. Nyadi ninga rita nya tadi Mugang sinu amat. Kenu ko hah sema ta aku bisi enggau nya ditu suba engka utai nya enda nyadi. Pia deh ko Mugang angka iya ka mending ke jako aku enti mimpi tak jai utai te enda manah nama meh nurun bejalai. Tang nya meh orang kering tegal penemu tinggi sigi enda entu mending utai ke dipadah ke orang. Pia deh ko ati Mugang bejako iya enda berani nyebut nya ba apai tudah Balan nya. Nyadi kenu ko cherita empa pengelama diau dia kira ngenyamai ke ati Barong nya meh apai Balan empai sida iya empat lalu ka mulai kediri laban kediri aja Barong nya dia deh pengudah Balan nya ke mati. Nyadi nyau pengelama diau dia kenu ko cherita ingat kita Lada suba nyadi nama laki Lada suba Japang kenu ko cherita tang udah belaki Lada suba agi ka naya merening ngagai Mugang maya nya tang Mugang mentas kenu ko. Nyadi nyau ke puas sida iya ke bekenya enda nyamai ati Mugang deh malu mat iya diau dia enti enda tebalas ke pemati ipal iya. Pia deh ko runding Mugang tu tadi nya iya ga Mugang nadai ngemai bala iya ari menua nyin. Tu ga nemuai ngabah rita nya aja datai dia. Nyadi ka penda malu ga. Nyadi iya pan lalu ngempung sida iya ke ba menua nya. Kenu ko cherita bebalas ke kini tunga menua orang ke munuh Balan nya. Pia deh ko Mugang tadi. Enti enda ngena chara tipu engka enda sida tebunuh ke Balan. Nya nyau chara tipu pia deh ko nyadi berunding sida enggau sida ensam mimpang sida ke ba rumah Jimbai dia. Kenu ko cherita nyadi pia mega. Sida iya lalu ngemai orang ke sama semakai enggau sida iya dia. Kenu ko bai berunding laban silap amat Mugang suba enda ngemai sida semenua laban nya ukai ngayau nyadi datai dia lalu ngiga ke engka orang ke bisi meh enggau sida iya begulai. Kenu ko. Nyo udah meh sida iya bulih. Tubuh ku jaku enda entu mayuh meh nya. Berapa buah rumah aja orang ke ka enggau sida iya nadai ngawa tu chukup meh pia deh ko Mugang. Enti rumah nya enda entu panjai ulih kitai deh pia deh ko Mugang. Nyadi iya mesan limau enggau samai asuh begulai enggau apai limau dia kenu ko cherita nya laban iya ka nurun bebalas ke pemati balan ngemai bala sida senua nya ngayau. Nyadi ka meh nadai beleman bini iya dua iko nya. Nyadi anak iya iya ke penama Saging enggau Tedong kenu ko cherita. Nyo beterauh madah kediri ka enggau apai iya. Tang apai iya enggai ngemai seduai nya agi mekang. Enda ibuh enggau empai chukup umur bisi maya seduai ila deh pia deh ko Mugang nyadi kapa enda ditu meh begulai enggau indai enggau aki kita ditu. Pia deh ko Mugang. Nyadi hari siti. Kenu ko beri kitai pandak cherita tu deh sida sebuat iya lalu nurun ngiga menua munsuh iya ke udah nipu Balan suba. Nyadi nyau semak enggau menua munsuh kenu ko cherita dia meh sida lalu begaga ke langkau pemansuh dep pelaba ke sida tu meh nadai ke bukai deh kitu ne sigi. Menua munsuh magang. Enti tu ukai. Orang ke nipu balan suba. Gaga meh ati enti orang tu ambih laban kitai laban kira baka tebalas ga taja pukai iya munsuh meh tu. Pia deh ko runding Mugang tadi. Nyadi sida iya lalu ngaga langkau pemansuh semak rumah munsuh ke temu sida nya. Nyadi iya ke kena pansa jalai ngelama tu udah kala alah magang laban sida tu. Kenu ko cherita, pia mega enda enggau Mugang tu suba Balan nyadi ketuai orang dia. Mayuh meh orang dia udah degasak ke Balan tu. Nya kebuah iya tu orang nyu tulih ke runding nipu iya laban meda iya kelalu balat ngasak ke orang menua nya. Nyadi sekali tu nyu ipar iya mansang bebalas. Nyadi maya malam hari kenu ko cherita ba Mugang lalu ngemai Ansam enggau Impang nya endang sigi kaban Balan suba ngabas pengerapit rumah orang ke dia. Nyadi nama deh udah nya Dabas sida iya peda rumah umbas iya ga pengerapit tang nya nadai entu nyadi ke penanggul ba Mugang tu kenu ko cherita. Nyadi datai sida ba ba langkau pemasuh bala ke mayuh udah ngabas kuta munsuh sida becherita ke jelan iya meh ulih ga nya. Tama kitai pia deh ko sida tu. Nyadi nama deh sida iya pan chukup maya dini hari lalu mansang debai Mugang tadi. Nyadi orang ke sapit iya endang sigi Ansam enggau Impang nya ga sapit balan ngelama tu. Nyadi nama deh sida iya lalu bela niki. Nyadi rumah munsuh tu nadai entu bangat panjai. Kenu ko. Nyo tak laban sida iya munsuh dia. Tak enda berasai munsuh dia rumah orang nya nyu lus laban sida iya. Nyadi udah meh munsuh ambih rumah lalu ditunu sida iya. Nyadi udah meh pala digumpul sida iya mulai kediri. Depelaba ke angka nya meh tang enda nemu meh. Dep pelaba ke sida iya, angka dia meh orang ke nipu balan suba. Tang ta enti nya ukai puas mati kenu sida lalu pulai bela bulih pemagang-magang sida iya pala nya. Nyadi pulai sida iya ngagai rumah sida Jimbai tu tadi datai dia gaga meh orang meda sida iya mujur amat lalu nadai bisi orang tinggal. Nyadi pia mega orang ke rumah bukai enggau sida ngayau pan gaga nadai tinggal bala sida. Nyadi berengkah hari sehari nya kenu ko cherita ukai hari sehari nya nyu nambah baru berita Mugang ketegal kering nyu ngerembai kulu kili laban rumah ke dibai sida sekali tu rumah ke orang bukai ke enda enggau suba dibai magang nya nyu nambah agi nyadi endang sigi Mugang nya meh pengiring sida iya ngemai sida iya mujur beketo pia deh ko. Nyadi suba mujur meh sida iya begulai enggau balan. Kenu ko tang meh balan tu bisi silap salah pengawa salah utai dikereja enda mending utai ke dipadah ke orang ke nulung iya laban iya anang sigi tulung keling ito. Keling bisi betemu iya dalam mimpi iya enda mending ke nya. Nyadi kenu ko cherita maya nya. Laban Mugang tu nyau sinu meda tudah barung tak kediri dia. Nyadi iya lalu berunding enggau tuai rumah sida dia kenu ko ka ngemai barung pulai begulai enggau sida ba menua sida ba menua. Sida Mugang, kenu ko cherita, nyadi ngasuh meh tuai rumah Jimai laban dia nadai ga orang enggau kenu ko nya. Meda baka nya chukup maya sida lalu mulai kediri. Nyadi leka kitai meh sida iya ke udah ngayau mulau Tiap-tiap Mugang tu enggau nadai kala rumbau kayau kenu ko cherita nyadi pia mega kitai nyau ngenang orang ke begawai. Nyadi endang pengawa kitai Iban kelia. Pama udah badu ngetau, udah tembu besimpan, kitai endang sigi begawai. Bayak ke nya begawai benih, begawai kenyalang endang sigi ngintu gawai kitai. Maya ke udah badu ngetau deh, udah tembu besimpan. Nya endang sigi asal pengawa kitai Iban kelia. Nyadi Mugang tu kenu ko cherita maya sida iya ke begawai ingat nal jaku ke penudi depadah ke antu gerasi ke nulung iya suba ti kita ingat. Utai ke kena ngayau enggau utai ke kena maya ngabang maya begawai. Nyadi. Mugang tu kenu ku cherita nguji ngena labung laban nya ke dasuh antu nya suba kena iya antu gerasi ke nulung iya maya ke begawai tau kena nya manah kena pia deh ko antu nya bejako ngagai Mugang dalam mimpi iya. Nyadi nama deh. Sida tu tadi laban ke nyau udah ngelala manah landak. Nyadi maya ke begawai ba rumah sida manah landak kenu ko Mugang tu laban sida manah landak nya suba nemu pengering Mugang udah iya ke debai Bantin ngambi Juman seduai Bantin kin suba. Datai manah landak ba sida tu nyu ngelala nyu nemu Mugang magang orang rita Mugang depadah ke orang ngagai manah landak. Nyadi maya ke begawai debai orang depesan orang datai kin amat Mugang tu datai ngagai menua sida manah landak. Kenu ko cherita nya. Ukai ukai mugang tau rumah sida panjang tang rita iya temu re dia nyadi iya ke pesan re ke laban ke raja berani sigi pekenya meh raja berani tu dini dini pengawa endang sigi dikangau ke orang enda duduk sengapa iya enti enda datas dasuh orang nyadi mugang datai kin tang betul amat maya nya kenu ko cherita mugang tu tak ngena labung. Iya ke diberi antu gerasi nya ngagai iya. Nya ga utai ke dikena maya begawai, maya ngabang tau kena tang nya ukai utai kena ngayau. Nyadi iya ngena nya kenu ko nemu bekeni ko iya ngena nya. Nyadi ba rumah sida manah landak tu siko indu ke nama Kumbau. Kenu ko cherita sumbung indu nya. Mayuh tuai-tuai kayau manuk sabung orang ba menua nya ukai semina sida serumah aja nguji nundi kumbau tu enggai meh kumbau tu ukai orang patut ke laki aku. Biak orang nya tadi. Kenu ko cherita ukai baka gamal kita nya orang patut jadi enggau aku. Pia deh ko kumbau sumbung kumbau tu. Sekali maya ke begawai nya sida Mugang tu bisi datai kin. Kenu ko cherita. Tak meda Mugang mah kumbau nya tadi. Mata iya lalu lekat. Kenu ko cherita ngagai Mugang. Nyadi maya ke begawai maya nya nyo ka semalam-malam nya iya. Enggai jauh Mugang. Bayak ke ngetah pintu, bayak ke nama pengawa bebuti, betundi, bepantun endang sigi iya mantil Mugang. Mugang maya tu nya udah nyau enggau umur iya. Kenu ko deh meda bini udah dua iko, anak dua iko lelaki nya. Tang kumbau milih iya mayuh orang ke bujang dia enggai iya. Nyadi kenu ko cherita betundi seduai semalam-malam nya nyadi abis gawai orang udah pulai magang tang Mugang agi diau ba bilik manah landak. Kenu ko cherita nyau orang kai asi bari dijembi orang baru Mugang mulai kediri ari nya. Tang nasib sambai enggau limau tu ukai indu ke jai enggau jadi deh. Enti indu ke jai udah iya nya tadi danu orang. Nyadi enda orang nganu tudah Mugang nya lebuh maya iya ke pulai. Kenu ko cherita. Nyadi berengkah hari sehari nya, nyu pisit Mugang tu ngenatai kediri ngagai rumah Manang Landak kia. Nyadi nyu kepuas nyu nyadi pengawa Kumbau enggau Mugang tu. Nyo leka kitai dulu Mugang tu ke nyau udah rapat amat enggau Kumbau. Diatu kitai nyu ngenang orang ke begawai ba. Rumah Bajang ga. Nyadi ba Rumah Bajang ne ibuh sigi orang segulai pemakai sengabang ngayau bebebai enggau bala sida Mugang tu. Nyadi maya Mugang ke datai kia selalu Mugang ngabang kia kenu ko cherita. Nadai ga Nama-nama utai dia tang meh sekali tu laban muga nyu ngena labung iya ke diberi antu gerasi nya kiya peda indu ke nama Sulan ba rumah sida Banjang nya bekenya ga nyu lekat enggau Mugang. Kenu ko nya nyadi bekenya ga Mugang tu tadi nyau pisit. Ngundang laban nya semak agi ngagai rumah Banjang kia nya. Nyadi ba rumah Banjang bisi ba rumah Ngadan din bisi bini tudah Mugang tu. Ba sida iya dia empu dua iko ga limau enggau Sambai. Amat pama. Laban Mugang tu kelia. Kenu ko cherita, nyadi dini-dini endul menua iya ke delawa Mugang, pengudah nya tadi deh Mugang endang baka lunyung bisi perai magang-magang. Kenu ko cherita, nyadi tiap-tiap endul ke udah iya lama pama dundang ke iya, Mugang sigi bisi. Anak ba menua siti-siti. Kenu ko cherita nya nyadi nyadi ba rumah ngadan dia anak Mugang enggau Kumbau laki nadai orang dia bejako kenu ko cherita gaga meda. Kumau nya bisi anak taja pan Mugang nya enda netap diri kia tang meh selalu ngundang kia nyadi gaga kia nama Sumbang nyadi bapai ke Mugang meh nya tadi nya. Enda meh sambai enggau limau nya nemu deh lama seduai nya enda nemu utai ke baka nya tang nyau kira. Umur Sumang nya bisi 6-7 taun nya baru Mugang ngemai anak nya nemuai ngagai sida rumah kia. Udah nya baru Samai enggau Limau nemu Mugang tu bisi bini bukai kelimpah ari seduai nya tadi. Nyadi pia mega kenu ko cherita ba rumah sida. Banjang tu iya ke betundi enggau Sulan. Nyadi nyau lama kelama nyau ngandung ga Sulan tu laban Mugang beranak indu nyadi anak iya ke dia Ludut kenu ko cherita. Tu jampat sampai enggau Limau nemu te tu laban tu enda jauh ari menua sida. Sida iya laban maya ke orang ke berandau ke Sulan tu ke bisi tubuh Mugang endang sigi degiga Sulan malu dia enti kumbai orang anu ngampang. Ari nya tadi nyu nemu Samai enggau Limau tu. Nadai jako utai udah nah reti nya nyau empat. Bini Mugang tu bela bisi anak magang-magang, dua iko begulai, siko ba rumah Ngadan, siko ba rumah Banjang. Tu enda sigi amat baka Keling ora tu. Taja pia ukai tulung Keling, iya tu tulung antu gerasi ba Pulau Nyato. Tang pengawa iya amat baka orang ke baka orang Panggau deh. Dia dia enu terengkah, dia bisi bini, dia bisi anak. Aa nya pengawa. Mugang tu suba. Nyadi kenu ko cherita pemesai anak iya tu deh endang sigi bisi murih Mugang tegal sereta kering rangkal iya. Tang cherita anak iya tu nadai dikirum orang ngagai aku. Nyadi cherita Mugang tu pan ambih engka. Tusun ke 27. Mugang nyau tuai nadai mindah agi. Kenu ko tang pengawa tu sigi bisi tampung anak mayuh amat anak Mugang tu. Nyadi peninga agi belala meh kitai ninga cherita Mugang tang kati ku enggau laban iya ke bisi ba aku naka tu tang taja pia anang irau kita bisi cherita munyi ku aku tadi. Cherita tu ari Kapit enti nitih ke da peda udah da bacha-bacha aku mimit da ari Pila. Pila tu asai ku Kapit din nyadi cherita getah. Nya ka dikenatai ka aku nganti cherita Mugang tu. Nyadi peninga arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Nyau sertai ari cherita dua iti tu ambih. Nadai ngawa anang irau agi bisi kena ku merindang kita.